Parhalado pasahaton, selamat hari Minggu, tusude ruas namandohoti parmingguanon. Martua ma akanaro di bagasan Tuhani. Mingguta sadarion, ima namargoar, Minggu 15 dung Trinitatis. Topi mingguta sadarion, hadaulaton mardongan sabam niroha. Tapuji ma dibata, di bagasan las niroha. Ta endehon ma, puji Jehovah aleton dikku. Hite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tondi porbadia, na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Isedo na jadi nakok tudolok ni Jehovah, jala isedo na jadi jongjong di hajongjongan ni habadian nai, halak partangan na lidang, dohot na ias roha. Haleluya. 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 Martangi yang mahita, ale Tuhan debata, asima roham dihami, aidang tarbahen hami mambahen manangaha, molo soho dongan nami. Ibaheni, sailehon madihami roha banua ginjang, asa tau hami manimbangi, dohot mangulahon lomo ni roham. Saidongani mahami, asamian hami di bagasan ho,
dohot di bagasan hatam, mar hite-hite anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tangihon hamuma patik ni debata, patik pasapuluhon, dang jadi haliangan ni roham, bagas ni dongammu. Dang jadi haliangan ni roham, donga saripe ni donganmu. Manang naposona bawa, manang naposona boru-boru, manang lombuna, manang hodana, manang dia pe ugasan ni donganmu. Dia dolapatan ni ondo, ikon dihabiari rohatta debata, jala ikon holong rohatta di ibana, asa unang hita olo marakal, mangarohai ugasan ni dongan jolma, dohot ugasan tinadikon ni opuna, si urupon donasida mangaramoti nasa ugasanna. Akup ni dang jadi bola-bola otta pardihuta ni dongan jolma, manang naposona pe, siapoan donasida, jala sidas dason mandapoton ulaon nahian. Ido sahatna, atong rak mangidogogo mahita laho mangulahon patiknai. Ale Tuhan debata, sai pargogoi mahami, mangulahon nahombar tu patikmi. Amin. Dopan ni debata, tatopoti ma dosata nagodangi.
Ale Tuhan debata nabadia jalana bonar. Parasi jala partaluk ni roha, jalana basar doho. Sai marpangulahi maroham midahami. Dibaheni, sai sesa masude dosa nami. Dang adong nahu pangasahon hami dukon ni asi ni roham. Hati goran na pinatupa ni anakmu do nahu pangasahon hami tujolo. Dibaheni, pasonang jala apuli mahami akan nahinokop ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabigima baga-baga taringo Tuhan sesaan ni dosata. Songonondo hata ni Tuhan Jehovah, nunga di arsahiho au marhite sian aka dosam. Jala nunga di lojahiho au marhite sian aka hajahatonmu. Au tutu, au sandiri manalasei aka pangalausim ala ni hadirioku. Jaladang behu paingot-ingot aka dosam. Hasangapon ma di debata na diginjang. Kabigema kursian punguan inakan.
Kabegema hatani debata, turpuk epistel di mingguta sadarion, imanani enet sian pesalmen 146 ayat sada sahat rodi 10, pesalmen 146 ayat sada sahat rodi 10, tajahama marsikat sori. Soso mandokon marhanalopon debata. Haleluya, ale tondiku puji ma Jehovah. Unang marhaposan hamu tu akka pangarajai, tu anak ni jolma, naso upeo panupahion di bagasan ibana. Martua ma manang ise na mambahen debata ni si Jakob pangurupina, marpakirimon ibana di Jehovah debatana. Si patikos uhum tu akan nanirupa, si lehon si panganon tu akan namale, Jehovah makarhari akan natarate. Jehovah mangaramoti halak naburo, ibana marguguyhon akan nasopot somarama somarina, dohot akan namabalu, jala dipalipe yang godalan ni akka parjahat. Ido sahatna, martua do akan natumangihon hatani debata, jala naupeoksa. Amin. Kabegema kot puji-pujian dan penuhan am.
tidakon maha porsiautai, songon nahina tidakon ni dongata saha porsiaon di sandok portibion, rap mahita mandok, au porsea di debata Jehovah, ido ama pargogo naso hatu dosan, na tumo palangin doho tano, au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jehovah nasa sadai, imana ni tubuhon ni si Maria, nagabe-gabean si Anton di perbadia, andorang sohabubuhan. Ido tuhata, na tumaon na bernit, di panguman ni Silatus, na mate tarpajal do ibana di hau pinorsila, na tua tu banu atoru dung ditano, na mulak mangolu di hari patuluhon, na manai tu surgo, lau hundul tu siamun ni debata Jehovah, amanai pargogo na sohatu dosani, disi maibana pai mamulak sogot tutanoon, manguhumi halak na mangolu dohot na mate. Au porsea diton di porbadia, jaladong sada huria na badia, huria ni hatopan ni halak Kristen akan na badia, doho dihasan ni dosa, doho dihatai na mandok, mulak mangolu sogot daging ni halak na mate, dohot dihangoluan na sorasuda. Amin. Kabegema kor puji-pujian sian kor gabungan.
Shalom. Tabege matikting di Huriata di Bagasan Mingguon, Minggu 25 September 2022. Naparjolo, Guarni Minggu. Guarni Mingguta sadarion, ima Minggu na 15on, dung Trinitatis. Doho tema hadaulaton mardongan sabam niroha. Napaduaon. Partangyangan sektor. Di hari Jumat 30 September 2022, di Patupa Huriata do Partangyangan sektor maringanan di Bagas Gerejaon. Turpuk jamita di enet sian 2 Timotius sada ayat sada rodi sahat tu 14. Doho tema nelang dang marpan sohotan asini rohani Tuhani. Atong ria mahitaro tu partangyangani dipuka masuk pukul 10 sia 30 wit. Napatoluhon, ruas nabaru. Di jalo do gabe ruas nabaru, roida hot mauli simorakir. Naposo bulung ro sian GKPI, goting PG siatas barita tarutung, gabe tanggungan amang situa J Pakpahan Inang Buru Tobing, alamat keluarga Jalan Langgar Raya nomor 10 Sada Pondok Bambu, ruas sektor Tolu, Wik 12. Dimohon untuk berdiri jemaat yang baru. Parhalado dohot sude ruas pasahaton, selamat datang di HKBP Pondok Bambu. Saya anggiat magabe ruas namangulu nasida di tonga-tonga ni Huriata. Napaopaton, hona ruhut parmahanion dohot pamicangon, RPP. Mulai sadarion Minggu 25 September 2022 dikenakan hukum siasat gereja manang hona ruhut parmahanion dohot pamicangon ima amang Daniel Huta Barat, alamat keluarga Jalan Betung 10 nomor 382 Pondok Bambu, ruas sektor Tolu, Wik 12. Alamangoli Muse Nasida. Mulai sadarion Huriata HKBP Pondok Bambu dang sipangatoibe dinasida manang sipabalion manasida sian Huria. Napalimaon Warta Dewan Koinonia A. Seksi Remaja PA Seksi Remaja di hari Sabtu sada Oktober 2022 mulai pukul 10 walu di Patupa Huriata do PA Seksi Remaja maringanan di ruang konsistori. Nats PA dienet sian sada Musa tolu puluh sia ayat 20 sahat di ayat 20 tolu. Pelayan PA ima inang situa ade boru simajuntak. Retreat pelajar sidi dohot remaja. Hobar tu program ni Huriata di hari Sabtu 22 Oktober 2022 sahat tu hari Minggu 20 Oktober 2022 pelajar sidi dohot remaja HKBP Pondok Bambu Patupahon Retreat tu Graha Bina Asuh Sentul Bogor alanai pinangido tu sude natoras pelajar sidi dohot remaja dung sidung anon parminggonon di Patupahuriata do pertemuan maringanan di Rumah Moria ima mangarang-rangi hobbar tu kegiatani. B. Punguan Inahana di hari Selasa 27 September 2022 nanaing ro Punguan Inahana HKBP Pondok Bambu Patupahon Kebaktian Padang maringanan di Taman Wiladatika Cibubur. Pinangido tu sude anggota Punguan Inahana ni Huriata asa parsidohot diacarai. C. Seksi Ama di hari Jumat sampai dengan Minggu 30 September 1 2 Oktober 2022 Seksi Ama HKBP Pondok Bambu Patupahon Retreat maringanan di Hotel New Ayuda 2 Puncak Bogor. Pinangido tu sude ama ni Huriata aka naeng dohot di acara retriti Boima menghubungi amang situa JP Siregar, nomor telepon terlampir di warta jemaat. Napaonopon, Dewan Diakonia
seksi sosial. Khobar tu haputusan sermon Parhalado Kamis 15 September 2022 naung salpu bahwa terhitung sejak tanggal 1 Oktober 2022 bagi jemaat yang terpapar COVID jala isolasi mandiri di Jabu, Diakonia Sosial Huria tidak lagi memberikan kewajiban sosialnya kecuali jika dirawat di rumah sakit Manang di Wisma Atlet sesuai dengan ketentuan yang berlaku. Napa pituhon, Panitia Pesta Prajubileum Gotilon Natal 2022 dohot Tahun Baru 2023 dohot Pesta Jubileum tahun 2023. Khobar tu haputusan rapat koordinasi na di tanggal 10 September 2022 naung salpu nunga disepakati. A. Mulai hari Minggu 2 Oktober 2022 sahatu tanggal 22 Desember 2022 katong pelean warna hijau somalna mengisi kas Diakonia Sosial Huria DSH akan dipergunakan untuk menambah penerimaan panitia pesta prajubileum dengan pengaturan sebagai berikut. Katong na parjolo dohot paduahon tu Huria, katong patoluhon tu pusat, dohot katong paupaton tu panitia prajubileum. B. Rekening panitia. Panitia telah membuka rekening atas nama Panitia Pesta Prajubileum 2023 di Bank BRI Cabang Tanjung Priok dengan nomor rekening yang tertera di warta jemaat kita. Napa waluhon, program dan anggaran tahun 2023. Pina botohon tu sude seksi-seksi dohot punguan kor di setiap dewan. Asa mambahen program dohot anggaran tahun 2020 tolu. Jala paling lambat di hari Minggu 23 Oktober 2020 tolu nunga dipasahat tu ketua dewan masing-masing. Napas siaon, ruas namar sahit. Di bagasan parsahitondo ruas ni Huriata, Amang Batanggor Simanjuntak. Nunga mulak tujabu dung piga-piga ari dirawat di Rumah Sakit Medika BSD, ruas sektor Sada, Wik 2. Taboan ma nasida di bagasan Tangyakta, asatu mibu hipas di Hilala Roha nasida. Napa sapuluhon par hepengon. Pilihan tu Huria 14.482.210 onom. Pilihan tu pusat 30.082.350 rupiah. Pilihan tu DSH 4.588.780 rupiah. Pungu masude 22.150.420 sia rupiah. Songonima tikting di Huriata di bagasan mingguon, saya di pasu-pasu tuhatama sude pakobasion dohot peliani, bahen sangap dohot puji-pujian di guarni tuhata. Kabegema kor puji-pujian sian seksi lansia.
Marende mahita sian buku ende HKBP nomor 826 ayat sada dohot udutna laos tapapunguma peleata di bagasan lasni roha. Dameni debatana sumurung sian saluhut naroha. Ima mangaramoti akka ate-ate dohot pikiran munabe. Di bagasan Kristus Yesus Tuhattai. Amin. Di damang dohot dainang
na hinaholongan di bagasan Yesus Kristus Tuhattai horas madihita saluhupna ta paradima rohadot pikirata amanginang tabukama bibelta di parsaurata dohot hatani tuhatta imana tarsurat di sada Timoteus bidu onom sada Timoteus bidu onom mamuk kamay siyan ayat onom tol hasmay tu ayat sia songonon ma didok disi hujahama di tonga-tonga tak ulini roha na sabam pangomoan godang do tutu hadaulaton anggo mardongan sabam ni roha aidang adong tabuan tu hasianganon jala dang tarbuak kita agia aha lahoruar alai molo adong dihita si panganon dohot parabiton tahasabab pemai ayat sia amanginang sude mahita ia akka nanaing gabe mamora madabudo tubagasan pangucunan dohot sabil dohot tulan hahisapon haotoon akka namangago na mangalongok koncolmai tubagasan jea dohot hamagoan ido sahat ni turpuki di damang dohot dainang hitadongan saha porsiaon mintalah apa yang menjadi kebutuhanmu. Mintalah apa yang menjadi kebutuhanmu. Tetapi jangan engkau minta apa yang menjadi keinginanmu. Narikotima pangido jalo siat debata. Unang hagiot ni dagingmu. Bapak Ibu, saudara dan saudari yang saya kasihi di dalam Tuhan kita Yesus Kristus, ahado lapatan ni hadaulaton ni namar roha. Ibadah sejati. Apa artinya? Amanginang ibadah sejati adalah bahwa ibadah akan membawa kita untuk melihat apa yang diperbuat oleh Tuhan Allah. Bahwa ibadah akan membawa kita untuk melihat apa yang diperbuat oleh Tuhan Allah, bukan apa yang kita perbuat. Molo pabahenan ni debatado tabereng tahilalahon tubuh madisi hadaulaton niroha alai molo pabbahenata donata bereng madabu mahita tuhagiot ni daging. Wah manginang takas do ate takas do. Jadi ternyata amanginang dalam kehidupan kita ini dang nataba ini nagabe
hadaulaton nirohatta. Tetapi perbuatan Tuhanlah yang kita lihat, yang kita rasakan di dalam kehidupan kita. Ima ipola, ima lapatan ni hadaulaton niroha. Molo pabahenata do tabereng madabu mahita tuhagiot ni daging. Nasohea madokon nungasai. Sudah cukup. Molo pabahenan ni debatado tabereng jalata hilalahon tubuh madisi roha madok mauliate. Mengucap syukur kepada Tuhan. Ido na pinasahat ni si Paulus tu si Timoteus. Jadi amang inang sotik latar belakang ni turpuk tahun. Ketika itu jemaat akka ruas dohot adong diguari akka guru-guru penyesat. Mereka hidup di dalam kesenangan-kesenangan duniawi. Mangulu nasida di bagasan hagiot-hagiot di daging. Jadi sebenarnya manginang firman ini adalah peringatan. Asa dipaingot si Timoteus akka ruas ni Huria. Dohot akka guru-guru penyesati. Asa hobbarma ngolu nasida. Tungolu na hinalamohon ni rohani di bata. Itulah hadaulaton ni namar roha. Di ayat onomea manginang adong dua bagian natakas di patorang Apostel Paulus tu si Timoteus. Na parjolo memang ibadah itu, ya, memang ibadah itu diudutu keuntungan besar. Pangomoa godang do tutu hadaulaton. Ya. Keuntungan besar yang dimaksud Paulus di sini adalah arti rohani. Bukan arti jasmani. Rasul Paulus mengatakan di 1 Timoteus pasal 4 ayat 8. Ibadah itu berguna dalam segala hal. Amang inangda? Ibadah itu berguna dalam segala hal. Karena mengandung janji. Baik untuk hidup ini maupun untuk hidup yang akan datang. Itulah ibadah. Itulah ibadah yang sejati. Jadi tarpasu-pasu do ngolu ni halak. Nama ngolu di bagasan hadaluaton ni rohana. Tikion. Sahat tu tiki. Naneng roh. Napa dua ho didok ibana muse pangomoa godang do tutu hadaulaton. Memang ibadah itu jika disertai rasa cukup. Jika disertai rasa cukup. Adong do padohan ni halak batak amanginang otik sae godang sudah. Itu kan? Otik sae godang sudah. Sedikit cukup, banyak
habis. Tak kurang. Otik sae. Godang memang ibadah itu kalau disertai rasa cukup. Ini menunjukkan bahwa rasa cukup tidak merupakan syarat untuk memperoleh keuntungan rohani. Bukan syarat untuk memperoleh keuntungan rohani, melainkan akibat dari keuntungan itu. Di mana kenon rasa cukup. Ai molo otik pe, saido bahasa pola gudang. Kan begitu amang inang. Bahasa pola. Memang ibadah itu memberi keuntungan besar sambil disertai rasa cukup. Artinya, bila orang sudah merasakan ibadah sebagai keuntungan rohani yang besar dalam hidupnya, ia tidak memburu kekayaan material secara berlebihan. Amang inang, tidak akan memburu kekayaan materi secara berlebihan. Modding Ratu Elizabeth II, dia mewariskan harta kepada Charles Totahe Raja? Charles ya? Iya, Charles. 11,7 triliun. Itulah yang diwariskan oleh Ratu Elizabeth kepada anaknya. Berpikir keturunan naik masa hai bisa tak kena ngati. Molo tengok do pihak kamang do tamuinang ditiki parmodding ni Michael Jackson daido putinai seharga 400 juta. Seharga 400 juta. Molo tak pikir-pikir jono main secara duniawi ate. Wah apalah 400 juta HP lao. Itu dia donak kene kota he. Itu tano. Dikatakan tadi kalau melayang rohnya mulak tu debata tod dinai epistil tenak kinon mulak tod dinai tu debata onggo pamatang nai daging nai tu dia tu tano kan seperti itu. Jadi amang inang yang ketiga, firman ini bukan hendak melarang kita untuk menjadi kaya, bukan. Dang nanang madok rupani asa unang mamorah kita. Firman Tuhan yang kita baca dalam Alkitab kita ini menganjurkan ya asa mamorah kita. Alai mamorah siad dalan naturut nahinalomohon ni rohani di bata. Itu amang inang. Baru bagian yang kedua amang inang taidama di ayat pitui ya taidama di ayat pitui rasa cukup ya rasa cukup amang inang rasa cukup itulah kekayaan yang jauh lebih besar. Itulah kekayaan yang jauh lebih besar. Rasa cukup. Pangomoa godangin anak kinon. Molahu hasabapon ahana adong. Itu kan apa? Molahu hasabapon ahana adong. Aidang adok tabuan tuhas yang anon. Jaladang tarbuak kita agia ahalah ruar. Ya, amang inang. Roh kita tu portibion, sorak kita tuhas yang anon tidak ada membawa apa-apa. Marsai mara. Kosong.
Dan ternyata ketika kita sudah meninggalkan dunia ini, hidup kita berakhir dari dunia ini, kita pun tidak membawa apa-apa. Jadi firman ini memang hendak mengatakan kepada kita, hendak mengingatkan kita bahwa itulah kehidupan kita manusia. Kehidupan yang terbatas, serba terbatas amanginang, serba terbatas. Tungmat segaledo hita, jol maon. Ay di madohonon dang gale, ay di madohonon dang lea, ay siya dia do hita tahe. Siya dia do hita. Siyan orbuk. Itu kan, orbuk. Ido benadidok si Job di Job bidusada ayat 21 yang manginang jala didok mak namar saimara do ahu ruar sian butuhan idainang jala marsaimara do ahu mulak ya mulak ay satabi manginang bamolotung marujung ngoluni pad di tahun baholan oddo nih oddo kan oddo dang penon na jas di begasan nyo bedang beholan oddo buti do bajunya di begasan ni coba bawa patad dahon ni dapat dita kan seperti itu amangina baru bana piga hali piga tahe piga hali piga ngai hamu tu si tak ada biade ale nggak tahu akamang dotamina sudah ada yang memesan iya kan itu luar biasa sudah ada yang memesan jadi berarti bahwa nunga di parade ya nunga di parade jungara dewe kamu loro pajonai kan ngorade waduh, nang ragu hamu mado. Nungarade? Alah. Ragu do pehamu amanginang. Ragu. Orang tempatnya sudah dipesan. San Diego Hills. Kan begitu. Berarti kapan saya dijemput oleh Tuhan sudah siap. Unang maju amang, unang maju Tuhan. Ai buruku si paitongai dang dobe. Kan seperti itu. Itulah yang mengapakan kita yang mengenang ya, yang menjadi penghalang kita. Tetapi apa yang kita pikirkan di dunia ini, itu tidak menjadi syarat bagi Tuhan untuk tidak kita menerima kematian itu. Kematian itu adalah apa? Kepastian. Pasti. Tang budi tawar-tawar pasti. Holano dak taboto. Kan begitu. Dak taboto amanginan. Dang taboto. Ya. Imana kan widokon. Ya, amanginan. Jadi marsemara, tidak ada kita membawa apa-apa ke dunia ini. Dan ketika pun kita berakhir dari dunia ini, bagian kita hanya sepasang pakaian. Bamulipe molosongon nadi haan, nadi puna pasugitan, ibai bibeli, ibai buku ede, ibai baju-baju na musei saping nai, molosongon ini masih lumayan toh. Alenggo hita dang adongi soni. Isad dua dongi, disot dang adongi. Kan begitu, amangina. Itulah kehidupan kita. Iya, amanginang Bapak Ibu Saudara-saudara yang dikasihi Tuhan kita Yesus Kristus. Masuk mahita tu bagian napatuluhon, idokkom di ayat walu ya manginang. Ternyata amanginang Bapak Ibu Saudara-saudara, ada adong do standar, adong do ukuran di hamorauni. Ada ukuran, ada standar kekayaan. Dan itu adalah ukuran Tuhan. Kekayaan yang kita miliki menurut firman Tuhan di ayat 8 ai molo adong dihita si panganon dohot parabiton ahai doko disi
tahasabab pemai. Jadi ketika kita sudah memiliki makanan, pakaian, molo dalam istilah persiajaran nai, adong disi kebutuhan primerna, pangan, sandang, papan. Itulah ukuran kekayaan. Idola dua do rumang ni namora di Portibio Namanginang. Namora. Baru namora jong. Ola nido. Leni dang adong be. Namora aha musi penonna. Dang adong be Amanginang. Jadi Amanginang, Bapak Ibu Saudara-saudara, ketika kita sudah memiliki makanan, minuman, dan tempat tinggal, itu adalah kekayaan kita. Dan itu adalah pemberian Tuhan. Ya, dan itulah pemberian Tuhan ke dalam kehidupan kita. Alani Amanginang, kita dengan saporsiaon di bagasan Yesus Kristus tu hatai. Taringot tu hadaulaton mardongan sabam niroha. Ya, taringot tu hadaulaton mardongan sabam niroha. Di dalam pernyataan ini ada 3 makna yang sangat mendalam yang harus kita pahami Amanginang. Yang harus kita pahami. Adong 3 makna. Sian hadaulaton mardongan sabam nirohaon. Yang pertama dikatakan mau berbagi dan peduli. Mau berbagi dan peduli. Hubuat ayat sian Yohanes bidutolu ayat 10 1 ayat 14. Boy tahu buka Kamanginang, alu 4 orang masyano. Di ayat 10 1 ayat 10 sadai. Gabe disukun natoropi ma ibana. Gabe disukun natoropi ma ibana. Dia nama si bahenon nami. Jadi dialusi ma nasida. Namar 2 baju di lehoma tunaso adong bajuna. Jala na upeop si panganon songonima di bahen. Jadi di dalam kekayaan yang kita miliki itu Amanginang, ternyata kita harus mau berbagi, mau peduli terhadap sesama kita. Setelah tadi kita dicukupkan dengan makanan, dengan pakaian, dan perumahan yang kita miliki. Jadi mau letung adong Amanginang, mobil tarupani digadup jauh tabe, berarti itu tadi kita sudah masuk kepada ukuran namora jong. Molung adongi Amanginang ate, molung adongi. Nak kita pihak Amanginang, akan na adong kendaraan motorna, itu juga sudah termasuk kaya. Karena apa? Karena makanan, pakaian, perumahan yang kita miliki sudah memenuhi apa? Kebutuhan kita. Itu yang pertama, mau berbagi dan peduli. Yang kedua dikatakan unang buat lobi sian naniaturhon. Manakinon hasabab pemma. Apa yang diberikan Tuhan itu hasabab pemma. Jaloma sian ias niroham dohat roha mauliate. Ayat 12 1 10 Rodo nang si jalobeo padidiho dirina akadidokma guru dia si bahenon nami. Gabe dia lusima tunasida. Unang mabuat hamu lobi sian naniaturhon tuhamu. Amanginang, unang mabuat hamu lobi sian naniaturhon tuhamu. Jalan apa tuluhon Amanginong? Idokon. Hasabapok kamuma gajimuna. Dohot manang akka soldadu manukun ibana. Iya hami. Dia masih bahenon nami. Jadi dia lusi ma. Unang ma susai. Ya unang ma susai. Unang ma dobo hamu halak. Hasabab pun hamu ma gaji muna.
Hasabopok kamu mah gaji muna. Jadi apa yang menjadi upah kita manginang, itulah yang kita terima. Jabbartai, ya. Jadi molo tajalop, molo marula kita molo tajalo jabbari, ta sabab pommai. Unang pola tatuntut. Bahasa hola sono. Huli-huli. Itu dah. Hola 2000. Ya. Adong nat terus ada hudo tihami pesta. Amplop ni parburu tu para anak. Jadi saat amplop ni parburu tu para anak dibuka para anakon mah hubereng hola sahalat dunian siap punguan ni para anakon. So anak kecewa ibana. Memereng amplop isinya amplopi. Ya namanya apa? Aru tahe. Jabbar do kan? Ai dua do tolu. Jabbar hata, jabbar juhud, jabbar hepeng. Ai holanido perjabaron. Molo 2000 do tah sabab pemma. Molo holan kuping-kuping pe tah sabab pemma. Molo holat tulang-tulang pe tah sabab pemma. Karena kita sudah masuk ke dalam kategori hadaulatun ninah nama roha. Ketika kita mau menerima apa adanya, ketika kita mau menerima apa yang diberikan kepada kita, dengan apa? Dengan rasa cukup, amanginang. Jadi kita molo mangak kita manginang, molo mangak kita rupani ala prasmanani, wah luar biasa itu manginang. Macam ragam ya. Ada kadang sampai 5 sampai 10. Sudi. Buaton. Luar biasa manginang. Luar biasa. Ale holano tu manginang bataatan idut tong dah. Asara pota nakka kadongatta. Ya. Unang songok kami na dihaan na di molo marapo padita hami deido ala ahado prasmana dos ahana metode ni parmangononna ayarwa ben sama-sama padita dang pola sisarihon badi buat madibana sampai menggunung itu. Iya sampai menggunung. Janganlah. Jadi tapi rupani otik sianon, otik, pada akhirnya apa? Suk-suk, dang banyak, suk-suk. Jadi itu pertanda manginang, ternyata berkat Tuhan itu apa? Iya sate tek na otik doi, terus kamu. Baima, amin mah? Iya. Iko maras ni roha do ita mabigatan di bata manginang ate. Maras ni roha do ita. Ya. Imana kinon. Baru naparpu di mamanginang. Firman Tuhan mengingatkan kita pada saat ini. Ya, ini sebenarnya di ayat 9 ini adalah peringatan yang sungguh keras ya. Yang sungguh keras diberikan oleh Paulus kepada Timotius untuk disampaikan kepada orang-orang atau kepada jemaat yang pada saat itu dilayani oleh Timotius. Didokko di ayat siya nakira na manginang, iya akka nanaing gabi mamora, madabudo tubagasan pangujunan dohot sabbil, dohot tulan hahisapon haotoon, akka na mangago na mangalonokon jolmai tubagasan ceya dohot hamagoan. Ya, amanginang da nanaing mamora. Jadi molo idok korupani ini yang mau belajar kaya. Belajar kaya dia. Jadi amat jaksa mahkamah agungi, anggota mahkamah agungi na nama jalu suapi, dia itu mau belajar kaya. Mau belajar kaya dia. Gabi madabu dari mana tuh dia?
tu pangujunan sabil doh lanna asing. Ya mengenang ya? Ya, itu kenyataannya. Ada 3 makna dari ayat ini mengenang. Paulus tidak semata-mata mengecam orang-orang kaya, melainkan mereka yang ingin kaya. Marsiajar neng mamora. Jadi malu halak na marsiajar na neng mamora. Nama pedirina dui di pangujunan. Keinginan itu memusatkan perhatian dan perjuangan mereka kepada kekayaan materi dan melupakan kekayaan rohani. Orang-orang semacam itu mudah terjatuh ke dalam pencobaan, ke dalam jerat iblis, karena iblis menawarkan kekayaan itu melalui cara-cara yang tidak halal. Dan yang kedua, ke dalam berbagai-bagai nafsu yang hampa, tulan hahisapon haotoon, nafsu yang bodoh. Mereka tidak menginginkan hal-hal yang jauh lebih berharga. Dan yang ketiga menginang, yang mencelakakan, yang menenggelamkan manusia ke dalam keruntuhan dan kebinasaan. Mereka membayar harga yang terlalu mahal untuk kekayaan itu, yaitu kebinasaan. Sian nasangap gabelea amanginang. Ketika kita tidak mampu membatasi diri kita, ketika kita tidak merasakan rasa cukup itu ada pada diri kita. Alania manginang, kita dongan saha porsiaon di bagasan Yesus Kristus Tuhatai. Adong matulu nanang dohonon turpukot tu hita. Naparjulu taparangehon ma roha namian di bagasan ngulu na serep. Roha na makasababpon na adong di ganup hita. Ya, di dok bahasa Indonesia na pola hidup sederhana. Pola hidup sederhana. Yang kedua manginang, totong ma tahasababpon huaso dohot panarihonon ni debata di ngulutta. Mari kita melakukan semua pekerjaan kita, usaha kita agar kita menjadi kaya. Tetapi kekayaan yang hendak kita raih adalah kekayaan yang memang seturut dengan kehendak Tuhan. Amin. Amin. Dan yang ketiga, amanginang, tonani Apostel Paulus tuhuria Filipi bidu 4 ayat 10 sia didok. Gohan ni debatado nasa narikot dingulu ni akka na porsea hobar tu hamorau nai dihasangapon nai di bagasan Kristus Yesus. Mian mangulu mahita di bagasan hadaulaton ni roha natotong mangasahon dohot panarihonon ni dibata. Tuhan akan mencukupkan apa yang kamu perlukan, apa yang kamu butuhkan di dalam kehidupanmu. Amin. Amin. Kita berdoa. Pasu-pasu ma Tuhan hatam nakutangi hok kami di tonga-tonga ni parmingguan nami di minggu Arianon. Toddim tod di parbadiai ma nasa totong manuturi roha dohot pikiran nami. Asa tung tau kami tutu makasababpon dohot makamulatehon mencukupkan apa yang Tuhan berikan, apa yang Tuhan anugerahkan ke dalam kehidupan kami. Tanpa kami harus melanggar, tanpa kami harus menyimpang dari kehendak-Mu. Karena Tuhan sudah menjamin kehidupan kami. Hidup hari ini dan hidup yang akan datang.
mian maho Tuhan di roha do di pikiran nami. Sahap pemahatami tuganup hami di bagasat tod dimi. Lehon bisuk nang hatawad di hami ganup marsada-sada hami ruas ni huriam. Asa saya margugu hami Tuhan mangulahon hatam na hobbar tulomoni rohami. Asa ngulu namion saya totong di dalan diak ka ulahon na hinalamohon ni roham sian ulu nami. Pasu-pasu akka naniulan ni tangan do pikiran nami. Holan mangasahon asini roham denggan ni basam. Hamoraon na siya kodo Tuhan ngulu namion. Tungso adong do na boy terpangasahok kami sian hadirion nami. Alaniali Tuhan tuho mahupasat tami ngulu dohot parnguluan nami. Gonggom mahami di bagasan holong dohot asini rohami. Tuhan jauh pada bata pasu-pasu hami saluhu naruas ni huriam do parhalado. Di tonga-tonga ni pakkubasion nami, di tonga-tonga ni pelayanan nami, dinalahu mangulahon program di tonga-tonga ni huriam HKBP Pondok Bambuon. Tulus may Tuhan di bagasan sadani roha, di bagasan gogo, marhite panarihonommu, tungulu nami ruas ni huriam, rap dohot parhaladom. Secara khusus Tuhan, ulaun las ni roha, ulau bulun nanaing patupaun nami di huriam HKBP Pondok Bambuon. Ima Tuhan, pesta gotilon, dohot Natal, tarlumubi jubileum ni huriam. Nunga dipabakit huriam Tuhan, amang inang nami, panitia lahu makubasi ulau ni. Tuhan matotong Tuhan hupasahat tami nasida. Asa saidonganammu, tuturammu rohanang pikiran nasida. Lehon hahi pason dohot gugu dohot las ni roha. Tarlumubi Tuhan sadani roha di saluhut panitia. Asa marhiti sadani roha nasida Tuhan. Tarpasu-pasu akka amang inang nami. Jala tulus akka ulau ni. Suang songoni nak kami akka ruas ni huriam Tuhan. Saya totong paradi roha nami. Ukap pitu ni haporsion nami. Asa totong Tuhan marpanariho kami. Tu parnguluon ni huriam. Marhiti akka pasu-pasu. Nok pinasahatmu tu ganup hami. Tuhan jauh pada bata. Laus sebuah kami akka ruas ni huriam. Natongot Tuhan marulang tahun di ari sadarion. Sahat tu ari Sabtu tanggal 1 Oktober 2022. Torop ni amang inang nami nang akayanakon nami, hahaanggi iboto nami 22 halak. Tuhan Tuhan upasat tami nasida. Jala moliate matotong Tuhan di umur nagajang, di hahipason, di gogo nang dalas ni roha. Nasa totong marpanarihon, tungulu ni akka amang nami inang nami, ianakon nami, hahaanggi iboto nami. Pos doroha nami Tuhan, manotok ko mamasumasu. Mangalehon hahipason dohot gogo nang umur nagajang di ganup nasida. Jala tulus Tuhan nang akka sakap, jala pasu-pasommu nang akka ulaun nasida. Laus subuh kami totong Tuhan, ruas ni huriam, na di bagasan parsahiton, jala nang mulak sian rumah sakit. Amang nami amang Batanggor si Manjuntak, nang mulak Tuhan sian rumah sakit. Dung piga-piga hari Tuhan menjalani perawatan, pengobatan dan tindakan medis. Moliati madiho Tuhan. Tuho matotok kupasat tami amang namion. Asa saya totong mahona madongani, na margugoyhon, na patirhon rohadok pikiranna. Di masa-masa pemulihan si dalanan ni amang nami. Pasu-pasomu Tuhan nang akka ubat. Pasu-pasomu nak si pangano pakitiammu Tuhan. Mangalehon gugo dohot hama malu parsaito ni tu amang nami amang Batanggor si Majutakon. Suang songoni manang inang nami. Rap dohot yanakon nami. Inang nyonya sintua marpaung burusihaan. Dohot yanakon nami Jackson Lubis. Natongod do Tuhan di bagasak kagaleo pamatang nasida.
Di enak konami Tuhan Jackson Lubis. Hidup Tuhan menjalani operasi. Pos rohanami Tuhan. Hodo paddaw ni bulun. Hodo pangubati na sumurong Tuhan. Dangadok parsahiton na suboy di pamalupo. Mangelek mangido hami Tuhan. Marpanatap po siyan habang sa para siyami. Lehon gugu. Lehon tirni roha. Lehon hamambali parsahiton. Tumpangkan Tuhan tanganmu yang kudus, yang penuh berkat dan anugerah ke tubuh Jackson Lubis dan ke tubuh inang kami, inang Nyonya Sintua Marpaung Boru Siahaan. Memberikan kesembuhan yang sempurna. Karena kami tahu Tuhan adalah pengasih, Tuhan adalah penyayang dalam kehidupan kami. Tidak ada Tuhan keperluan kami, kebutuhan kami yang tidak Tuhan berikan. Bapa di dalam surga, kami serahkan semuanya ke dalam tangan pengasihan-Mu. Hidup dan kehidupan kami, pelayanan kami, pekerjaan kami, aktivitas kami, di dalam kehidupan kami sehari-hari, Tuhanlah yang beserta dengan kami. Engkau sucikan kami Tuhan dari segala dosa-dosa pelanggaran kami, agar kami semakin dilayakkan untuk menerima berkat-berkat Tuhan dalam Kristus Yesus. Kami berdoa dan mengucap syukur. Amin. Amanginang tauduti ibadata maredehita sian buku ede nomor 540 sada memuka sian ayat sada laus tapa punguma piliata.
ayat 4 jongjong mahita. Tatangyak koma piliata martang yang mahita. Ali di bata amanami na di banua gijang, hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon na denggan, dohot nasa ulibasa na mauliutus. Hupasahat tami ma siyan na nilihom mi tuhami, pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na husus di julom, pasu-pasu may jalaramoti, asa huparasya kami pilihanon. Pati bulhon harajaumu, ditonga-tonga ni huriam do di portibion. Buhay marohan nami marhite-hite todim, asa lam hutad dahami, godang ni silehon-lehon mi tuhami. Asa lam girgir hamadok moliate tuho, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Ali amanami na di banua gijang, say pinarbadia magwarmu, say Roma harajaumu, say saut malomo ni roham di banua tongon songon na di banua gijang. Lehon matuhami sedarion hanguluan siap hari, se sama dosa nami songon panesa nami, di dosa ni dongan namar dosa tuhami, unak kami togihot tu pangucunan, palua mahami sian pangago. Mulak mahamud bagasat dame jalo hamu mapasu-pasu sian Tuhan debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sodakon Tuhan debata mabohina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan debata mabohina tuho jala di pasorhon ma damena tutodim. Amen. Amanginang upasa tayo mata bitu hita siak kami na marhubas di minggu tasadarion. Selamat hari Minggu Horas.
Haleluya.